Mokro w butach. Ale mam mokro w butach. Fu. No tu masz kalosze, ja mam adidasy, więc wiesz. No co, nie chcesz złapać? Ale i tak mam mokro. Już się na ten... Ej, nie chcesz złapać? Nie chcesz złapać? No dawaj. Wskakujemy? Nie, no wody? A ja, masz, dawaj, dawaj. O Jezus, puka. Uj, Pływać idzie z tobą. o ty, ja, jak się znalazła. O Jezu. Ale przyjemnie. Ja już tak mam mokro w butach. Co cię gryzie? O, fajku. O, ale dobrze, co? Spod słońca. No,